Agi masxasa. Jabuuti Pirezidaant Ismaacil Cumar Gelle taamak gufnih Addis Ababa magaala culih inimi caddowte. Bilaal akadaamikinik haytoh caddoh tubbarittoh barateynittey cusba marxak guritteta antificokoy maashinirittey elle bixisaana duduntaah tanih tan gabbatitteta cimbisenih heygeytiman. Baday barri darifak in kihne katattaanan kaxisa geytintaah tanih tan micetoh bukoy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siin karxukuy dhaagullessen illih taniyyo Maxammad Cabdoy cimbo dhaagfanaha egaxeyyo. Jabuuti Pirezidaant Ismaacil Cumar Gelle taamak gufnih Addis Ababa magaala culih inimi caddowte. Adaaguk baar laddafakot Amiina Kadar nih dayoselem. Jabuuti Pirezidaant Ismaacil Cumar Gelle Itiyoopiya taamak gufnih gadhisak gidih Addis Ababa culih inimi caddosan. Jabuuti Pirezidaant Ismaacil Cumar Gelle nammayroh gidih Itiyoopiya taamak gufnih gadhisak gidih Addis Ababa magaala culih yaninke. Pirezidaant Ismaacil Cumar Gelle booleki Carab marraytih guddacta wadbiteh inih yan wedderey naharsi malak Doktor Abiy Axmad oggolka habeh inimi tumbulle. Jabuuti Pirezidaant Ismaacil Cumar Gelle Itiyoopiyaat gadhisak geytimah yanih yan taamak gufnek hadafay nammayroh gidey namma baadhoh xaagidak badha badhsaleh tanih tan dhimmo malay walal gadhise loono adxuk cambaalanah yanininke kalah kaaduy namma baadhofo xafanah si tallukabtu aytaah tanih tan taamomitey walale loonumuy caddosan. Itiyoopiya ke Jabuuti baadhoy dher widdirih si tallukalliya ke tonnah kaaduy aydaada kasmacitah yanih yan taamomiy si tallukabak temeteh tanih tan namma baadho kinnih taninke fo xafanah yalloon waanah yaninih yanin gadhsite kaaduy xaxeelanke elle diggoosaanah yanin dhimmo malay sittingeyfanah kakamaate loono adxukuy cambaalan. Itiyoopiya ke Jabuuti baadhoy si talluku cokkolle simak gadhiseh tanih tan baabur xadiidigitay telekominikeeshiney tonnah kaaduy kooran xaylih ayfaafay ke badha badhsaleh tanih tan daddos borojokotitey si talluku loonuh yaninih yalay yanih yan xaalat maxa xeela malay badha badhsaleh tanih tan xaddoluy elle walaloon waanah yaninimi caddoosan. Bilaal akadaamikinik haytoh caddoh tubbarittoh barateynittey cusba marxak guritteta antificokoy maashinirittey elle bixisaana duduntaah tanih tan gabbatitteta cimbisenih heygeytiman. Baar laddafakot Zeynu Kadir nih dayoselem. Bilaal akadaamikinik haytoh caddoh barittoh barateynittey cusba teknolojih taamah gabbotaw yaninimi esxessan. Bilaal akadaamikinik haytoh caddoh barittoh budhakay ikooytaah leh inih yannumuh yan gifta Kaasim Xuseen kinnu kiyyemih barittokak yaanamay caalamay edde dadalah yanim kinnih tanim esxesse kalakalay bilaal akadaamikinik haytoh caddoh barittoh barateynittey cusba teknolojih taamah gabbotoh habeenih yaninimi tirakteri, dileederi wasakay edde beyaanah yaninih yay gabbotoh habeenih yaninimi caddoosem. Baritto iyaanama caalam edde tenebbemi baritto. Too sabbataha baritto innah nam wacay dubuku woo blackboard abaanah yan xaagi bo dubukinna. Baritto nam macaneh tani theory ke practical ye tan woo baritto yaana. Woo theory yan baritto fadho wacdi kitaabal akriyak abnah nam baritto, practical innah nam wacdi intih wagitak elle taninal abnah nam baritto. Too sabbataha numu daadleh elle innama teknoloji ke tiyafaya kaakiyah yan wacdi. Too asaaknanu akil dayosnami cundarri dagoot kem dagoom indicator ken habbeheniki ahak mangomne aysublenu wagitne. Too sabbataha Addis Ababal tanih tan baritto budhak limdi be wacdi. Annah baritto woo blackboard tubkinak elle barak sugenmin practical ahay woo maxa yaanamay taama elle ginaninnah woo undorri gino elle gananinnah. Masalana tractor tekkek, grader tekkek, wasak elle badhalle fiyan xaagiwa tekkek tu'nah tan xaagiduwa mannal create abaanan duudaanah yan. Samara Loogiyah magaalakay baritto maktabissa calah yan Alxamdu Kaloytay elle caddooseh inalay bilaal akadaamikinik haytoh caddoh barittoh barateynittey badhaa badhsaleh tanih tan cusba teknolojih taamah gabbatu abeenih ininke barittoh budhay kalah tanih tan barittoh budhaadhi xeelallokak beytaah tanih tan cusba teknolojih taamah gabbatu abeenih inimi yesxessem. Mari marak bartahay asaakuwa baritto budhabte tan mudhe tan taama teknoloji badhaa badhsaleh tan cundaneyti dubuk baritto hinnaya teknoloji disaananke ginu bixsaana badhaa badhsaleh tan faxara xaagdi bixsaanama. Akki maraha kulse taama takkehi keenuk beyyehenihi kaadullesa 20 konu kamu takkitan xanka baritto budhaadhi akki keeni gugu tabbehenihi badhsaleh tan taama abak maxsanu akkalihi aha kaddam asakot leh. Kaa dullaysa faysaanam faddintah, foh fan kaa dullaysa keen le'ok faddintah taamah kinin sabbah taha. Ah kaa baritto buda barsaluku tayni maraka barsal tan mudil taamah bati baritto buda kinnimi. Iskavater kaa dullaysa makeena aya bogodak taake ummatah bada barsal tan naf'i tahey. Kaa dullaysa le kaa dullaysa wo qerta qale sinni qaada. Nabba qaada ni baado qaada fayyah nadxuku qaada wa qerta qale bixiseni qerta qale ki tilla yacni nala turizim xaagida qaada xaagidi gabulsaanimi. Askat keen kuble. Bilal Akadaamik kiinik haytoh xaddoh barittoh barteeniti cusba teknolojih taamah gabbatuhuy iskabaateriy wosaka edde beyaanah ininih yay bixiseenimi yasxassen. Iskabaater, sirinji, kaartoonu, dinaamo, addaltan motherboard, remote, elle gedda remote, aluminium eddeteni, anna eddeta biro tiya. Gersi mara tan abaanam ya. Ana nek baritanam. Ana bixsemi qoshaasha guddaafa harigtatma. Bixsi wallah kaddam gibi dugsugemaya. Edde bixsemi dinaamoy, qorqorroy, kee lalaqe. Kaartoonteni, sirinji, glucose tubboteni, dinaamo, baatiriteni, addatan motherboardteni, aluminiumteni. Bilal Akadaamik kiinik haytoh xaddoh barittoh budah barteeniti cusba teknolojih gabbatih taamah araxalay barteenit daltani texeetini tantu mobilittili elle qaddooseeni yaninhay Bilal Akadaamik kiinik haytoh xaddoh barittoh barteeniti cusba teknolojih bixiseetini tan taamah gabbatih baritto budalay bartaanah barsaanamalay abinah yamballe hiniyam milaagu kinnihtanim yasxesseenik lakalay baritto buday bartaanah barsaanamalay mangohtanih tan milaagu tay ballehtanih tan abtu kinnihtanimi qaddoosen. Ah barittoh budah barteeniti abteehtanih tan cusba teknolojih taamah gabbatitte kalahtanih tan barittoh budaadihi xeelallo takkihnih tan taamoma kinnihtanimi qaddoosen. Ah ትምህርት ቤት mango sanataha, waaksidi xasanataha, yibari akil baritamaya. Miceehtanih tan dalot kaa kubla saakunani. In shaa Allah foh fanaha yalli keeni bixseki in shaa Allah. Ah ትምህርት ቤት foh fanah yanih yan tamaari tanih tan buraari maray wayis anna yanih yan duya baanah yanin saacata wo urru fayu ka habaninna asa ka numreh na wo makiina le xadaanah yanin tiya. Tochay ገጠር አካባቢ la garbol barril. Kaddaru fane hay taamaha dumin sana taakkeliya tannah tan daffini gedsinan saa innovation xaagidil tabliya aduye cusba teknoloji taakki urri awruku barslehtanimi sina ruffay tahtini tumbulle macnaha uhannaqtanimi hinna hay memherana nagaytani yaanama macnaha. Barsinti nagaytani tani usana taq barsinintani yaanama. Oromiyak ibi kocosoh federeeshine Cafarraka ke aldisinteh tanihtan ibi kocosoh dokonoy tabanke koona karma guba geytintah tanihtan kocosoh dokonohoy. Kocosoh sartanke kalah kaadukoy kocosoh cokolitte taabinihinimi caddawte. Addafokot Maxamed Yaasin nihdayosilem. Oromiyaha rakaakayak ibi kocosoh federeeshin Cafar rakaakayakay tabanke koona karmakay addah yan ibi kocosoh dokonoyoy dissimeh yanih maaliyake ibi kocosoh cokoluy aben. Oromiyaha rakaakayak ibi kocosoh federeeshin sacalah yanih yan gifta Firomsa Leggese elle yasxesseh yan innalay tabanke koona karmaka addah yan ibi kocosoh digir abenetiyey dissimeh yanihey adxihey taxak wadirey keenihey dagardik xaddoloy faddimma intahtanin kibakay hangi keenet lukukoy taamitak gedoon waanah yaninimi caddoysem. Tunnah kaaduy Cafar rakaakayakay cundaaneytake dagardik biirokuy naxarsi sacalah yanih yan gifta Maxamed Cummaday Oromiyakay ibi kocosoh federeeshin abenih yanin cokoluy burale intit yableenim akkesinnim asxassukuy gadda keenih gacseek lakalay cundaaneytey geenih yanin saamit fooxah iyyaanam faddintahtanimiy kassiisem. Annah yan cokolu cundantik nablem hinna aham kaddat yay. Edde edde ni rakaaka xaddolu, ni biiru xaddol, edde sugnin hali ina cakne gusa yan mice abtu kinni missabataha, bagu kul sali gadda keeni gacsa. Xeggilak cundaaneti allem faddintahtan usuba. Elle haytenihi adabi macnah kocoso aw sportanya tallem faddintahtan adabi elle haytenihi fooxa fan ahak taysem neke Oromiya xaddolu. Nanu kem fan aka cokolu aka gennanni xaddol taamiten numu sabbataha cundaaneti ossobay. Macnah yallem fal tan discipline illa haytenihi keenit miraxsintanam siin raxeh. Katay akkaaduy federaala kay ibi koqsoh federation key taama siltama kaadoh adoytah yanih yan gifta Cali Mirax Maxamaday ta saami arxihiy qokoluy ta 2010 sanatih addatay sugtem akke sinnim asxassukuy akaxay yantificen innake ta xallih kaadukuy barittohuy cange axayuk gecaanam faddintah tanimiy kassiisem. Seedayti bari hadaf lem faddintah. Awa isen geyten nasiibi gere 10 sanatah, Allahu aclam, gere gee cundaaneytim yanam sabbataha. Gere 10 sanat malxina sanatah Cafarak ibi koqsonummaha ka edde sugte tacbitetan kihna argehi. Isini inki Cafar ibi koqso federationik cambaltaanah, biirok cambaltaanam hinnayi hadaf li toonum faddinta. Sinni bari toonum diggattaanam faddintan booral koqsol asaaku ikonomi xaddol tanimi sabbataha. Tatyal diggattenihi yamaate koona sanatok kadarhi insha Allah national team sinna bilem fannami sabbataha. Hayti kibbaysay Cafar ibi koqso federationi Cafar cundaaneyta ke sporti biiro socolti sini gerel gaxateti aka habtama tukteena sinik cambaltaami sabbat kinnimi sabbataha. Tamatya nagay diggattenihi sinni baritto walaakini kah maxabe. Kalax kaaduy Cafar rakaakayakay ibi koqsoh federationi key taama siltama kaadoh adoytah yan gifta Ibrahim Muktaray tama dhissimeh yanih yan ibi koqsoh dokoniyoy gaali koomal muggaacimey fooxa fanaxay ibi koqsoh xaddoluy Cafar migacay fayya akaxan innahay farmooyta trusem. Ibi koqsoh digirsah yan digirseenak dhabbahanamay ela cundaaneyta faddimmayah yan saamaanay edde digiraanahin koqsoh hagantala duddahaynamala nanu coklennoy ni migacala nanu minna coklenna dhoku akkel coklaanahin kilebi 11 koona sanatateni gaali koomah migacala. Cundaaneyti, Cafar cundaaneyti gaali koomah migacala habbalsimi waah kaadu niix leh tanihtan maysol gecaana gidihi gaali koomah migacala kaadu cajaa'ibik tanimih nanu woo migacenneh ma cundaaneyti duma kaadu woo migacaluk digirak sugemi kaadu ken aydakakanisah yan aydakakenitake cundaaneyti nih warsemi woo migacalelle digirak sugenimi kaadu nih warsenimi kaddam miceh kaadu woo cundaaneyta kassitak kaadu fooxa fooxa Cafar koqso kaadu ibi koqso fayya illehanahin xaalatat gedonum kibal kenilinohuy. Illa xabol kaaduy Cafar rakaakayakay ibi koqsoh federationi sacalah yanih yan gifta Maxamad Yayyoy ta saacatak abbacukuy awlaytiinoy Oromiyakay ibi koqsoh federationi siinik bee faddimma intah tanimiy ken siinik wagitta iyyeek lakalay akaxay soltenih tanin xadafay araxatxah yan maratakkenim faddinta arxukuy caddoysem. Oromiyak ibi koqsoh federationi akkeli cundaaneyti projekti hayyehi woo projektiki faddimmi tamisi kibaka faddintah tanitan xaddoh baahami fayrilu kemeetenimi sabbataha ken gabal sinahayna tiyak dhabbahaytehi kulli sinnaanimi sun sinik wagiytelo. Dinto wagittama akkel sporti dagar wagiytelemmaya ra'atah tanimi sartanak wagittek, akiinik wagittek ke wagiytele sun ke tiya sina beloonuhuy tohi sabbatah barsaluku inkittu akke haddal inkittu silloonumi sabbataha nagay yanih yan kataatiya siinita beloon nagay sin daxriselo. Sin daxriseloonumi sabbataha isin kaadu akas solteeni sin kah dhiseeni hayin xaagidaaraguku labxatakkenim faddinta. Sinni rakaakay migac fayya haytaanam faddinta. Nagay yanih yan digirah yanih yan urrukah takkeninna ta cundaaneek micennal cemmisseeniki woo dagal isin tobleenih tanim mari maadeh yan arax maadak maaxsetto. Niya qalbi digga hayteen. Qalbi kah tiyabteeniki tokkih hamaasetto. Tokkih tamaateenik gidihi tacbataanam faddinta. Cankah xaddoluy micma bitto taamoomi abak geytintah tanihtan gifti Xaalima Cabdulqaadirey Kilbattirasuk konnabay baraxlek duffumeh yanih yan ayyunta iscital geytmah sartanke maaciddi cokolitte abteh tanimey caddowte. Barladda fukut Axmad Adam Casir mucooyinih dayoselem. Cankah micma bittol taamitak geytintah tan sayyok tiyaktinah tan gifti Xaalima Cabdulqaadir Kiblattirasuk konnabi dacarke baraxled dacareh ayyunta iscital geytmah sartanke maale cokoluy abtem. Carka kisa Xuwaaxat botta Kiblattirusul abak geytintah tan xarbid dabceh abteh iscital geytintah tan ummatta cokolaanam doolatak duboc cambaalanam akke sinnimih taagahay kullinum isihleemil ayyunta cokolaanam faddintah tanim cokol arxal geytimak yab abteh isciti magaalah Dinissokoy mejlis afteenah tan gifti Asiya Maxamaday caddossem. Gersisay mari kaadu tannah abak gideeh iyyaanamay aba innaanemihi fido fakuttani Sinni sayto buku habaanamahay. Ninni hintih ke waggay, ninni duddal geynehnan, ninni gabak keenih xayawaynah adxu kiimeyteni. Gersisay mari kaadu, tannal kaadu xatam faddintah iyyaanam adximi. Xarbi ke dufi mangom sayyo ke alaaca gibdaabinat culusaamih taagah tama cokol abteh tan gifte Xaalima Cabdulqaadiri 50 takkeh tan sayyoh nammal fih berri ke sartan cokol barabar saleh tanih tan aroh xakko bidisakay abteh tanimi diggossem. Mayyi toobu kottekkemi kaddamannah bagunek dakteemi sabbataha. Duddale maraka xato tagi wacdi. Kaggemi duddale maray xatoyo yaxeeni. Ahyoh yaxeeni xato ke sartanay ninni gaabu siney laqcoyu sinamak xatoh geyne. Tohimi sabbataha kim duudu aynama, 50 num wala xatno ayna iyyaanama, tamaatem Ramadaanak tanih tani, insha Allah tute keeni dace waytaama, inkayro hassima keeni takkeemi, ken tubbarat keeni dace le iyyaanama kahemeytemi. Alxamdulillah Rabbil Caalamiin, ah yalli nerrubeemik tanih tani. Doolatak waynam hinnay, sinamak waynam hinna, ah yalli hinacabuk tanih tani. Ummatak inki harxemi, Itobbiya shacbi takku, Cafar shacbi takku. Ah yalli nel baahi balaami sabbata, yalla fana gabarubnam faddimta. Ah nel temeyte bala yalli nekkaluhu, keeni kaadu adcale dabca kewceeni himeyte ummata sa marin gabat ken he Rabbi. Tukteyna ne ay bulleggide ken hinna fatana kah temeytemi, ne takkeleni fatana kennemi sabbata. A fatanak tatra mar yalli naabaya. Yamaateh Ramadaanah dufunteh tanih tan ummatta cokolak ummattak dacut gaxaanam faddintah tanim gifta Caloyayyo isxessem. Dalay caydiida gubattaynabe hidoolay tanih iyyay wonnay kaadu tamaatem Ramadaan kennemi sabbatala ninnih linohnanimili ni macannid xatnam faddisintah arxuku ay saciiti dayloyu akkel, asaaku sin fooxal tanih iyya assakat le taamabtem. Fade wacdi num isi keessayye sinam xata wacdi, nabuk raacanumu woh kaana macna. Xayih yannum yana, laakin leemiki kurra heehi yi tooboko, tassamme harxuku sin kassitaanah yaninimi assakat le taamak ableemi sabbatala. Annah tanih tan tooboko sin kassittahayte sin iffan temeyteh iyya duca abtaanam faddisintah. Illa xabal cokolaka habeenihinin sayyo away widdirah datle dabce xabeenih geytmaanamih taagahay keena habeenihinin cokoluh gadda gaxisaanahinin ke kalah tanih tan maritte kaadu ken cokoltaamih seexoyta trusen. Asayyo gadda keenih gaxisnah malak nammal finih texe sarak kaadu edde gaxanu xijaab ke jilbaabiyaat neh yaxeeni gadda keenih gaxisnah. Asa tooboko sara neh yaxeeni nammal finih yaxeeni guddale garsa keenih gaxisnah. Ta turteh tanih tan 20 ke baxara liggiditte ta Xuwwaxat carka kisah buttay Cafaral kataasak sukteh tanih tan tacbey ganaasaco ke kalah kaadukoy barabar sale tacbitte tay baddacsah yanihan kitaabay Xajji Caloyayyo yuktubeh yani Samaram magaalal ducaasenihinimi caddowtem. Adda fokot urikinni Axmad Adam Caasir macoyneh dayoyselem. Ta turteh tan 20 ke baxara liggiditte Xuwaaxat Cafaralluk sugteh tan serri gaboobi waksiisa kitaab Samaram magaalalay ducaysen. Tama ducayso harxal geytimak yababten Samara logi magaalah dinissok awlaytu yan gifta Yaasiin Maxammad iyyemihi carka kisa Xuwaaxat butta Itobbiya abbisaanimih saami geytek lakal Cafar ummatta sittat boodisakay Cafar ummattak mabla sittakah geewaytannah abaktimeyten dubuh hinna Cafar illahaytah tan gaddankehi isih boobutak sugteh tanimi yasxessem. Itobbiya xaddolinkihi barabar sale tacbi sugeh himmayi, Cafaral sugeh yanihan tacbi fade baaruk mud barsaluku sugeminki hinaadgehi, woh hinna wacdi neki kulli mitinkihi, gadda takkuy, xeelo takkuy, kulli mitinkihi, sinnahan tafacamuk sugeeniminki hinaadge. Kinnuku nanu rakaakaya sugnehi, rakaakaya Itobbiya xaddolinkihi, agatka agattina xeeloyu, Itobbiya xaddol geytimah yakkaha usunneh yaxeenimik manannammayi, laakin usunneh yaxeenih gurralo hayyeheenihi, inkih kakassinnannaha, kerri mootutu, baadhu diinisaana, baadhu miraaxis waahenihan marikaadu, ken faayidilneh gaxakay, usun fadhe waan ken waan saakuadu ken kalakay, Xajji Calo, a kitaabal barabar salinna liigullehi, sinni fadhan saaku, sinni hesxessenihan inkitate gedhoonuhu, sinni fadhan marane haaksu yenem naadge, ken fadhe waana Cafara jaandakinki cangara keenik xamih yabben saakuadu, Wo miraaqinu le kalak sugeni yanin yanin garsis sugen naadege. Ah ni tumah intih tanih tan labah kaadu, kitaaba la, awa qilalle edde abak suge, qillami darsak kineni ite abak suge, mangoh tanih tan Cafar giqilaaba, Cafarah tin giqille, Cafarah rabtehi, tibba keenih kiyyeenih ma suginnoonuh yaanamay. Tama kitaab yuktubeh inihan gifta calo yayyo diyyemihi, kitaab yaktubeemit kaabah tehtinimi, carka kisah waaxat butta Cafar baacoke Cafar ummatta kobortuh 20 ke baxra liggiditte, mangoh tan gibidaabinit Cafar ummattal bahten duboh hinnay ucih kaadu Cafar baacot warara baggeytintah tininke, ah tas xassen kaadu warraytih tan 20 ke baxra liggiditte Cafar baaco haddal geak sugteh tinih tan tummi cittiteetik soolen kinnimih taagah kitaab yaktubeemit yimeeteh inimi yas xassem. 20 ke malcina sanataha, gidbaabin addat nabbarot sugeh, ucik innihi nacoosanah nee farah enih ammaraya, Cafar le guubul cidah hiyya. Kitaab edde yaabam ken kinnimi sabbatala, giqiloku ariicok teenak kele, eddak teenak birele hiyyaanama. Kitaab anu uktubeemih der waktanihi, laakin saacatat kaa yaaceenimit kak emeetemi, wohuy le gaddal ak uktemeeteh tanin gabbaaca, Cafarata le guubul ak uktemeeteh tanin gabbaaca, gaddanah nan wacdi mango gaddale. Casbo gaddi linoh, macaddin yani, bucre tani, ah iminkihi barissa heehi, afdeera issammuntal macnah heyyeca heehi, afdeera xaagidili, baarluku sugeh yan tacbi labah kah rabteh, tacbinkih warsahay, Cafara kaa nacboyti, tet gabat heekal tet yeyseh mi aadiga. Ahay dumah yeyseh mi aadiga. Tet lafata tet biyaakaanah dukkutaanamih tiya, tet edde biyaakaanama tet bisleh yanih ammaray 20 ke malcina sanata, tet marih gabat tet edde biyaakeenimi, dukko oggole wayta, maacoh rammite wayta, bagi dirabboyse wah enih ammaraya, issi qeelo, issi konna badaxrisah, baarok konna badaxrisah hiyya. Edde yaabamay, mecema bittol kaadu wonnaha agiiranna tuybulleh tarra labaha gabbaacah kassita. Cafar ummatta ta turteh tanay daadittel issi konna banaake muddaciino daxris aktimeet ummatta kinnih tinimke, Cafar leh tinih tan agiiranni kaadu akahan kuttibo wah eninnah. Issi farmoytiitih gabat meysisseh diinis ak sugteemih taaga Cafarak barteh yan cundaaneyti away widdir haddatay, isinnay daadi horaak horalkah tabannah yaktubeenim faddintah tinimi, gudgudut tengeleh tan tutaacagoke giqilaabay fannaabay tas xassem. Yuktubey-muk gacay ani hay, qiggilta horak kas kaggeeni, iset tekkemi aaraguk lakmisene. Net tekkemi wallah miceemik tanih mattan urriyyuhu tekke yaadigeeni faddinta. Ahay kadda kitaaba. Kadda kitaabay. Yuktubey-muk gacah yalli cumriki caafiyati xaayay. Yalli Cafarin kittiino ani hay. Siitales sinabay. Yaktubeeninke aki racteh tanih tan ummatta dayyoysaanamih mas'uuliyata inkih tanih tan ummattaka linoh nanu linoh inkih macnah. Siini nee akki haddalani wah ammarankihi mas'uuliyat nellenimi naargem faddinta. Kassiisihi Cafara racteh tan agattinaniki barsale agattina. Maca sabbatahi taariikh waginene tekkeki racteh tan ummatta dite kawce kalah tanih tan saaku Itiyoopiya mi raaciseh yani ammara Cafar. Taariikh Itiyoopiya taariikh waggayteniki ya adana mangist meya doolatta. Doolattanih wo doolata inkih tan Itiyoopiya mi raacis eh tanih tan doolata. Mannal wo saaku bo marah sugneh, saaku marah mannal gaxnu dudneh, fanat tekkem maxay, fo xaffan Cafar ma mara takkem faddinta yaanama. Kullu nunneki ya fikrem faddinta, taariikh haystan faddinta tanih tan tiya. Elle walalam faddinta hiya, baritteh tan labha kaadu mece hemme taktubem faddinta. Cafaraka annah yanih yan fiirisaanah, gorrisaanah, teetit takkeh tanimi, ello bisaanah, yaktubeh, yaxsubeh, akah gaadah, akah yan giiqillenu waytimeemi sabbataha, Cafaray daadinki sinam beyte. Sinam beytem taargeenim faddinta. Kay kitaab cimboh, wo cabalat fiirisenay daadi, yewce saaku. Acri cullanne acrik nee diiriyeeni. Alxamdulillah, naarak yalla shukr abanam faddinta. Ayra wol nee gaxise, kitaab akkel ducaysaanami saami geynemi, sidi xayro nelle diiriyen arxaham. Cafar cabalat disiimi cari. Cafar cabalat disiimi cari, Cafar imma takka ella dhuxuk sugem baarolu, akke nee maadise Rabbe haqtaysennah belem naargem faddinta. Alxamdulillah. Carke kisax waaxat butta isih miraaxisseh tanih tan waktittil Cafar alluk sugteh tan serri gaboobi baksiisa kitaabih doocaysutuy miroxtiy kasley cundaaneytay sayyo ke seexo kah beenih nincebini eddengeleh gudgudul baxaabaxsaleh tanih tan waaneena dayyosak mece gurralay yimurracem. Xiggiilaanah Arsi Malaakay Iroh Xaagidih Malaakay yanih Demmaqe Mokonneney dooha Cafaydal geytimakay baxaabaxsali baaroorah miraaxiinulluk walalay gersem. Addafakoot Axmad Adam Cali inih dayyoysilem. Xiggiila Naharsi Malaaka Dammaqe Mokonneney dooha Formil geytimakay baxaabaxsali baaroorah miroxtulluk walala gerseh yinimi caddowtem. Xiggiila Naharsi Malaakay Afa Xaagidah Malaaka Dammaqe Mokonneney katarakay dooha Formil geytimakay Turkikey Afa Xaagidah Malaakalluk walala gerseh yininke tama walalalay 21 baarooraka angaarawke wakati xaalatke dariifah tuddec wagittah tanimil 76 abakay fooxa fanahay 21 baaroorah cokolokke 2 baarooray leh tanih tan kaxanoy elle diggoosaanam deecaanah yinin innalay walala gerseenih yinimi caddowtem. Xiggiila Naharsi Malaakay Afa Xaagidah Malaaka Dammaqe Mokonneney katarakay Daddos Foundationikey Naharsi Director Kalifa Jamsellukuy dooha Formik gambitey walala gerseenih yinininke Xiggiila Naharsi Malaakey Afa Xaagidah Malaakay Dammaqe Mokonneney Turkikey Daddos Foundationey Ethiopia baaroluy baxaabaxsali Daddos langgitteetalay abak sugeh yinih yan cokolke 2 baaroh ummattay sittalluk leh tanih tan angaaraway elle diggoosaanam deecintah tanih tan innalay walala gerseenih yinimi caddowtem. Katarakay Daddos Foundationey Ethiopia ummattahay ayyintiinoke cidaddol langgitteetalay abak sugeh yinih yan cokoloy diggoosak kah gedah yan innake 2 baaroy diplomaasi angaaraway fayyohle xaddolakah gufussah tanih tan innalay walala gerseenih yinimi caddowtem. Xiggiila Naharsi Malaakay Afa Xaagidah Malaaka Dammaqe Mokonneney miraaxisah yinih yan ergay katarakay dooha Formil geytinteh tanimi caddowtem. Dooha Forme baada xaddoh agaarad gudgud kinnih taninke asanatih addatay cusba mafdaga fanahintah tanih tan itroluy 21 addahay katarala gerisak geytimaanah yinimi caddowtem. Awayo widdirih addatay dooha Formey baada xaddoluy camballoyuk geytintah tanih tan tacabitteetah xubbe akah axayukuy afkanitteetah elle daffeesoloonu adxuk cambalsintah tanimey Xiggiila Naharsi Malaaki kutbeh burak yewceh yinih yan oytey caddoosam. Agatak oytaake serri edday dalu leh tanih tan taamoomi abbinoosaanak sugeenih yaninil may balalaceh yaxeenih yinimi caddowtem. Barla addafakoot Idris Carabu inih dayyoysilem. Agatakay oytiike serri ayfaafayih edday tekkeh tanih tan taamoomi abbinoysakay yaxeenihnin afkanalay may balalaca yaxeenihnimi caddoysen. Agatakay serriike oyti eddah ayfaafayay istiraatiiji wagittaamalay baaroh xaddoluy matarteh sogteh tanih tan tacabitteetah afkanaxayukuy dalu leh tanih tan taama tekkeh tanimi tama ayfaafayeh may balalacalay caddoysen. Tama ayfaafayay sanat 2014 sanatakay taama dabaanakay sanat acalay abeenih yanin abbinoysih kusaacalay tama tuwaytah tanih tan udduurahay afkanittey elle daffeyseenih yaninimi asaakeh ayroy yayyeceenihnin may balalacalay yasxessen. Yayyeceenihnin may balalacalay elle yasxesseenihnin innalay taturteh tanih tan laxalsih addatay carke kisax waaxet buttay baaroy kadda tacabiike bahoy adda sogosseh tanim edde kasseeseenih yanininke kalah kaadukuy carke kisa buttay Iroh xaylitteh kebah xursat antafcukuy baaroy tacabaddat xulusseh tanim edde kasseeseenihninke kalah kaadukuy dooroy salanggitalakah takkeh tani innahay faddintah tanih tan taamoomi abakay took kalah kaadukuy reeda faydihey doolat disni walalal kaadukuy kaslimerinalakah takkennah abeenihnin xaagidil kaadukuy gutco abakay oson abeenihnin gutco kaadukuy baxaabaxsaleh tanih tan maysattakabtah tanih tan xaylittehey rexeena akokuy saami keenih genenihnimi caddoysen. Tama ayfaafayih oyti elle yasxasseh yan innalay sogteh tanih tan tacabitte kusaacisakay yeceenih may balalaca kinnih taninke carke kisax waaxet buttay abteh tanih tan taamoomi kaadu kusaacake oytitte daffeysakay baxaabaxsanih tanih tan xaagidalay afkan yaxeenu sugeenihnimi caddoysen. Carke kisa buttah dhacotuy tanih tan Oneg Shaneeke baxaabaxsanih tan xaylittel kaadukuy maacatta abiyakay fayyaleh tanih tan taama tekkeh taninke carke kisax waaxet buttah farmoytit kaadukuy loysis gubathakay baxaabaxsaleh tanih tan oytitte gaaboysakay akak bohyanahnin maritte loyseysakay loysis gubat keenih yenihnimi caddoysen. 101 buttalih angaaro leh tanih tan marite loysiisa kaay loysiiske kattat edda baananke kalah kaadu kuy agak buh yanih marite tak kaadu kuy oytitte gaaboysa kaay gita kiroh tan gagayeh tanih tan marittali maacatta beenih inimih taama abbinoysenih inim tama ayfaafayuh oyti yascassem. 101 buttaay iroh xayliteti antife cokuy baacoy bohoyke tacbatat culusse sugteh taninke kalah kaadu kuy Al-Shabaab gaaduleh adoytitke IS leh xatti makaay aydaka kanitte abaananke kalah kaadu kuy raydah faydih tan gayeh tanih tan 101 buttaay abak sugteh tanih tan xaagida kaay oytitta keenik gaaboysa kaay maacatta keenil biyaanamih xaagidil kaadu kuy agata kaay oytike sirri eddaay barabarsanih tan ayfaf taama abakaay tayceh tanih tan maybalalac kinneh tanimi caddoysen. Kalah kaadu kuy 10 ke ferey takkeh tanih tan Al-Shabaab gaaduleh adoytitke 30 ke lecey takkeh tanih tan IS gaaduleh adoytit kaadu kuy 13 sugteh tanih tan tama maritte loysis gubat heenih yaninimi yascassen. Gita kiroh tanih tan aslaxitteke maali tabatabsaay kalah kaadu kuy barabarsaleh tanih tan maddur xaagida gana kaay barabarsanih tan afkanitteke obborashenittey elle gadisa kaay taamiteenih inin kaadu kuy tama ayfaafay kutbeh bucaay tascassem. Baaja sanatak cembol kaadu kuy lacalsiyah addataay beenih inin tama kusaacal kaadu kuy loysiske obborashen taama gadisa kaay kusaac ella beenih yaninke wakti xaalatalay barabarsaleh tanih tan carfi xaagiday abtah tanih tanih tan marittel maacatta beyaananke koona bool 20 milyenih birrey amo takkeh tanih tan barabarsaleh tanih tan baacoora kaay ni baaco fanahay culusaanah yanin lakcoy kontorbandittey waytittey dahabaay barabarsaleh tan gita kiroh tan gayeh tanih tan xaagiday baacok baaco culta loysiisa kaay 183,130 nammayaay barabarsaleh tan rusaswaay 19 ke konoy takkeh tanih tan kalaasinwaake giraariy 15 ke konoy takkeh tan berney namma bool marooton ke lecey takkeh tanih tan cuggudwaay 20 ke lecey takkeh tanih tan reediyo arxey angaaraw aalootake gita kiroh tan gayeh tanih tan xaagidataay gabahas gololuk sugteh tanih tan 115 takkeh tanih tan marittey saay xayli loysis gubat ken haakaay ken ibbirenih inimi tama sirrike oyti ayfaafay kutbeh bucak yoceh inin oyti yascassem. Kalah kaadu kuy sanat aralay gadiseenih yanin obborashenik ugut abakaay tama tuwaytah tanih tan horahay xeelalo takkeh tanih tan cusba teknolojit xaagid antife cokuy duddaleh tanih tan xaylitte gaaboysa kaay barabarsaleh tanih tan taama tekkeh tanimi agata kaay oytaake sirri ayfaafay yayyaceh inin maybalalacalay caddoysen. Masa kaddaake kun nabnal Cafarak mangaafarratti manik katatak sugte miceh toobokoy katatak sugten daagi magidit yaadi daagul lisin illi sugte yo Maxamed Cabdu sugte huligetek mocok raaca.